Tuni pen i theihsa mah bangin ah Nu Catholic pawlpi in ah Corpus Christi ci-in ah a siangtho pen Topa Jesu i si le sa pawi in ah hong ciaptehsak hi. Siangtho pumpi pawi i ci hi. Siangtho pumpi i cih Greek kam in ah Eucharist ci-in ah a khiatna taktak in ah Thanksgiving ci-in lungdam koh biakpiakna ahi hi. Tua in bang hiam cih leh Topa Jesu mahmah in ah Pa Pasian i lungkimna bang tektek in, Pa Pasian i a deihna bangin Calvary mual tungah ama pumpi mahmah tawh biakpiakna a piakna, a si le a sa tawh biakpiakna piakna, tua pen siangtho pumpi Eucharist a ci ahi hi. Hih siangtho pumpi i cih pen Topa Jesu in ah hih bangin na bawl un ci-in ah a nungzuipite tungah vaikhak in, khomun le lenggahzu la in ah hih bangin na bawl un ci-in ah a vaikhak bang tektek in ah a kibawl hi a, bang hun ciangin ah hih khomun le lenggahzu pen Topa Jesu i si le sa hong suak hiam cih ciangin ah Topa Jesu vaikhak mah bangin siampite in ah Topa Jesu i nungzui ahi Peter pan a kizom suksuk siampite in ah khomun le lenggahzute thupha pia in ah, tua khomun le lenggahzu tungah khut nga in kammal a lawh ciangin, Topa Jesu a sawl bang tektek in kammal a lawh ciangin ah siampipa kammal tungtawnin Kha Siangtho vangliatna tawh tua khomun le lenggahzu pen Topa Jesu i si le sa suak hi ci-in ah eite in ah upna i nei hi. Hih pen a nunung nekkhawm pawi ni-a Topa Jesu in ah a nungzuipite tungah vaikhakna thu ahi hi. Hih bang tektek in na bawl un ci-in ah siangtho pumpi a bawl nadingin a vaikhakna tungtawnin tuni in ah Catholic te in ah siangtho pumpi a bawl i hi hi. Topa Jesu i vaikhak bangin Topa Jesu i nungzuite in ah siangtho pumpi a bawl i hi hi cih pen hong phawksak nuam hi. Tua khit ciangin ah tuni a sim lungdamna Lai Siangtho John a lian 6 a neu 51 pan 58na en le hang, siangtho pumpi a thupitna, eite i nek ding an ahihna thu, kha an tawntung nuntakna i ngah nading an ahihna thu teltakin i mu ding hi. Hih Lai Siangtho sungah Topa Jesu in bang ci hiam cih leh, keimah in vantung pan a hong kumsuk nuntakna khomun ka hi hi. Hih khomun a nek mite in tawntung nuntak nopsakna ngah ding hi ci-in ah vaikhak hi. Tua khit ciangin ah hih khomun in leitung mite piak nuntakna an tawh kibang lo hi ci-in ah amah in ah tua bangin ah khomun i a thupitna na gen hi. Ama i si le sa tektek hi ci-in ah na gen hi. Tua ahih manin tua hun laitak a Jew mite in zong bang ci hiam cih leh, hih mipa in ah ama i si le sa eite bangci bangin hong pia thei ding hiam ci-in ah amaute in na um zo lo lai hi. Ahi zongin ah tuate amaute up le up loh tawh kisai loin Topa Jesu in a thugen pen maan ahih manin ah ka gen bangin a piang hi na ci lel hi. Note in um lo na hih manun hih nawn kei ning, hong pia kei ning ci tuan lo hi. Amah pen thuman thutak a genpa, thuman thutak ahih manin a cih bangbang piang ahih manin, hih in ka si hi, hih in ka sa hi, la unla ne un, la unla dawn un ci-in ah siangtho pumpi khomun a nungzuite na pia hi. Tua ahih manin ah John a lian 6 a neu 53na i et ciangin, ken a man takpi kong gen in ah, note in mihing tapa sa ne loin a si na dawn kei uh leh note sungah nuntakna om lo hi ci-in ah na gen hi. Siangtho pumpi, mihing tapa i si le sa, siangtho pumpi a ne lote in ah, a sang lote sungah nuntakna om lo ding ci hi. Tua khit ciangin ah ka sa ne a ka si a dawn peuhmah in nuntak tawntung nopsakna a ngah ding hi ci-in ah vaikhak hi. Limtakin ah hilhcianna nei hi. Ni tawp ni ciangin tua mi ka thokiksak ding hi ci hi. Tua ahih manin siangtho pumpi i san ding bangzah ta in thupi hiam? Topa Jesu in ah a si le sa a sangte pen tawntung nuntakna ngah ding ci-in ah, tawntung nuntak nopsakna ngah nadingin ah siangtho pumpi a kisang ahi hi. Tua ahih manin Lai Siangtho sung i sim ciangin ah, Lai Siangtho Thuciam Lui sungah bang ci, Pa Pasian in ah Adam le Eva kiangah, Eva ci ni, bang vaikha, hih singgah ne kei un ci-in ah vaikha hi. Tua ahih manin Piancil Lai Siangtho a lian 3-na sungah ne kei un ci-in ah singgah nek loh ding vaikha a, tu-in ah Topa Jesu in bang ahih leh hih khomun ne un ci-in ah na vaikha hi. Tua ahih manin Lai Siangtho Lui le Lai Siangtho Thak, Thuciam Lui le Thuciam Thak i et ciangin ne kei un a cih leh ne un a cih nam nih bek om hi. Tua ahih manin ne kei un a cih singgah pen Eva in a nekna hangin mawhna sungah numei ahi Eva hangin ah mawhna sungah i tung hi. Ahi zongin ah Thuciam Thak tak ciangin ah Tonu Maria in ah Pasian thu a sanna hangin numei ahi Eva hang tawh hell sungah a tung mite, mawhna sungah a tung leitung mite pen numei ahi Tonu Maria hi a tapa hang tawh vantung gam a kitung, tawntung nuntak nopsakna a kingah nading, tawntung nuntak nopsakna ngah theih nading an pen Tonu Maria in ah ei leitung mite hong piakhia hi cih i phawk ding kisam hi. Tua ahih manin ah Tonu Maria in a tapa Topa Jesu eite hong pia a, tua Topa Jesu in ah eite hong it ahih manin ama nuntakna, ama pumpi a siangtho a si le sa pen eite hong pia hi. Tuni-in ah eite in ah i itte pen zin i do ciangin ah zong a lim pen mah kipia nuam hi. I neih lian bel mah kipia nuam hi. Tuni-in ah Topa Jesu in zong ei leitung mite hong tatkhiat nadingin hong it ahih manin a neih lian bel ahi ama i si le sa mah hong pia hi cih phawk ni. Tua ahih manin ah hih siangtho pumpi cih in ah en lehang Marku a lian 14 a neu 22-na sungah Topa Jesu in ah khomun la in ah thupha a piak khit ciangin bal nenin hih in ka pumpi ahi hi ci-in ah na gen hi. Tua ahih manin tua khomun pen Topa Jesu in ka pumpi hi ci ahih manin ama pumpi hi pah hi. Tuni tuhun laitakin ah siangtho pumpi sungah Topa Jesu om lo ding hi ci-in ah Topa Jesu i a omna thu a um zo lo Khristian dangdangte pawlkhat om hi. Catholic pawlpi in ah hih upna Topa Jesu le nungzuipite tung pana a kizomsuk hih a kihilh ciang ahih manin ah hih inntek i hih manin Topa Jesu i thu a gente a vekin ah kitel in ah ki-um a, i up manin zong kitel semsem hi. Ahi zongin ah Catholic pawlpi ahi lo Khristian dang tuamtuamte in ah hih bangin ah Topa Jesu tawh kizom lo, nungzuipite tawh kizom lo ahih manin, khang tangthu nei lo ahih manin, Lai Siangtho a sim hangin tel zo lo ahih manin, tuni in ah khomun le lenggahzu pen Topa Jesu i si le sa suak hi cih pen a um zo nai lo zong tampi tak om hi. Ahi zongin ah ei kianga sia nengnengte pawlkhat in zong tu-in ah tawmtawm hong um in ah amaute in ah a sit ahi siampite tung pana thupha a kipia khomun le lenggahzu a ngah zawh loh hangin ah amaute in ah tua tawh tua bang i a thupitna a mungdawn khat mah va mu ahih manin ah nekkhawm ci-in ah a bawl zong om hi. Ahi zongin ah tuate bawlte pen siangtho pumpi suak ngei lo hi. Siangtho pumpi a suak i cihte pen ordained priest ci-in ah Topa Jesu hun panin ah Topa Jesu i aana a piak Peter tawh a kizom nungzuipite i a bawlte bek siangtho pumpi suak hi cih zong hong theisak nuam ing. Tua ahih manin ah hih siangtho pumpi sungah Topa Jesu om maw om lo cih pen, siangtho pumpi a um le a um lote bang kilamdang hiam? Thuciam Lai Siangtho a umte khempeuh in siangtho pumpi a up kul hi. Bang hang hiam cih leh Topa Jesu in ka pumpi hi ci hi. Tua pen eite in ah hi maw hi lo cih i ngaihsut ding hi nawn lo a, i up ding hi ta hi. Bang hang hiam cih leh hih upna thuthukte pen i tel man zong hi lo in Topa Jesu mahmah in ah eite hong it in hong a itna tawh a kammal hong vaikhak a, amah i upna i itna hangin ah ama thugente a kitel semsem ahi hi. Tua ahih manin ah tuni in ah Topa Jesu a um a sang, ama i kammal a zuite khempeuh in ah siangtho pumpi i um a i sang hi. Tua siangtho pumpi i sanna hangin ah eite in ah kha nuntakna, tawntung nuntak nopsakna i ngah hi. Tua ahih manin ah siangtho pumpi le kibia thei, kisang thei, zahtak piakna zongin tua bangin ah i pawlpi in ah hih Topa Jesu hun lai panin ah nungzuipite tawh kizomin tuni dongin kum 2000 val a na bawl khin siangtho pumpi a na nei khin. Tua ahih manin Topa Jesu in note na gah bangin kong nusia kei ding hi. A tawntungin kong ompih ding hi a cih pen eite mitmuh in ah ama si le sa ahi siangtho pumpi sungah ompih hi. Tuate um i hih manin i pawlpi sungah kipumkhatna zong a khang semsem ahi hi. Tuni in ah leitung bup ah Catholic pawlpite i kipumkhat zawhna pen bang hang hiam? Thuman thutak hang ahi hi. John a lian 14 a neu 6na sungah Topa Jesu in keimah in lampi ka hi a, thuman thutak le nuntakna zong ka hi hi ci hi. Hih thuman thutak ahi Topa Jesu a gen kammalte khempeuh zui i hih manin leitung bup ah thuman thutak a deih khempeuh a kipumkhat i hi hi. Bang hangin ah leitung bup ah Catholic pawlpite kipumkhat zo hiam? En leuleu ni. Thuman thutak ahi hang hi. I nek i dawn a kibat hang ahi hi. I nek i dawn ahi Topa Jesu i sa ne khawm, Topa Jesu i si dawn khawm, siangtho pumpi ne i manin i nek i dawn kibang ahih man i lungsim zong kibang a, zong a kipumkhat zo. I theihna zong a kibang, i upna zong a kibang ahi hi. Tua ahih manin Catholic pawlpi ahih nak leh one faith, one Lord, one baptism ci-in ah upna khat, Pasian khat, Topa khat ci ni, tuisawpna khat, tua sungah i kipumkhat zawhna pen hih siangtho pumpi hang ahi hi ci phawk ni. Tua ahih manin ah eite in ah hih siangtho pumpi pawi i bawlna hangin siangtho pumpi manphatna phawk semsem in i Topa in ah a tawntung in ah i mitmuh mahmah in lungsim bek tawh hi nawn lo, hih khomun le lenggahzu sungah i mitmuh mahmah in Topa in hong ompih hi cih phawkin hih siangtho pumpite sangin ah siangtho pumpi i sanna hang tawh Topa Jesu tawh kipumkhat ciat ni, Topa Jesu tawh kipawlkhawm ni. Ka sa ne a ka si a dawnte in tawntung nuntak nopsakna ngah ding ci hi. Ka sa ne lo a ka si a dawn lote in tawntung nuntakna ngah lo ding, kei tawh kipawl thei lo ding ci hi. Tua ahih manin ah tuni siangtho pumpi a pawi a bawl eite khat ciat khat ciat in hih thupha i ngahnate phawkin i nuntakpih khit teh midangte tungah zong i hopsawn zawh nangin hanciam ni. Tua bangah ahi zo dingin i biak Topa Pasian in ei mimal khat kim ciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.